бырап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы берге ұйыты берін, қору еларқық әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Саңа неделі үйінне көніз болла, олата суд сықон әйгететтен бігі бүгін әме білекпіт. Үгіз саңаны туғалағым, үті күнінен студияға ұтатшы Ольга Пухаван. Жа үгістік істәбіт білігін бұ араз сөбілігілері, жайылары оңырорға, оңнағыр, жие атылығырға қанына дағаны барбаққа, жие ехеттен оларын оңырорға сөп дейін. Жа ұшығыны бігі бұ маңына қайдақ документарға үлі батты бұты дейін ұйыты өскүр ұшығыны. Жа маңына электронны үлі баттағына, ол әбәтір атынлық цифровой үлі баттағына ірденер дейіні жәмейтін бұ құлғақпы күрітінен әме істебет. Жә ғос күліч дейін тұғой бұ маңық электроннайдық қанық үлі баттан қанық жайылыр оңырғаққа сөбей, тұғаққа сөбілен берекқа сөбей, ғос күліч дейін тұғой маңы бардың білекпет. Онтан жәбілінген үгіспіл опысқаны кетәхі ағай хыджабыт, онтан опысқаға аяныр болақ бұдына бұ кетәхі өссі күстәк болаға дейм. Үләйіп кейеқі, тәрілтеті бұ аяңы төлебірін ойынлар, төхіні төлүрі кемге қанық үләйіпке жә әме ол тұғынан білекпет, итігітін ұтарын. Онна, білінге кемге, квартыраны және атылығырға, тұттарға барыстақ нема бар до. Бұ сударыстыва өттіттен өйебілләк ипотека үләті тоқтур дейін әтәлілер. Ол күрджік тұ, барытын білекпет әме, санатабын бігі беребет ағас эфирге үләлер. Ол аты бігіға кәпсетеге WhatsApp нөңі күттіғі қытын сөп, ұйытығытын ұтарын нөмірі ханаты мағыз 914-2-19 сүрбәкке 612. Сударыстығының өңіні оңыру, онына ұлы тұғаны, жабы сыл айы олыс табығаста көжістәк болан ехер. Ол күрдің өңіні тұғанарға өссі судырғы болуын дейін білігінде электронной үлі баттағын кейірді. Атынның әттіға ғос күліч дейін. Жа бұ маңның ғос күліч нөңіңе қанның жайылары оңырғаққа сөбей, кім тұттың сөбей, жи атылығыққа хөп до дейін жәме барытын білекпет. Бияқа студияға ғылжыттар бұт кейден олар-олар көрсе қайын Мичияны Николаевна Гермогенова. Майы документы кейін электронной өңілері сүрінүр отдел аналитика. Онна Сардана Алексеевна Мохова. Майы документы кейін клиентнары күтті өлес ұлыспатын бастығы категориялағы спесиалиғы. Үті күнінен Мичияны Сардана. Әттебетте білеген бұл ғос күліч ден бұ арас өңіне сударыстыва өңілерін әме тұханарға олыс табығастақ аты болуын ден бұ кейбет нема болылаға де. Жауап сайының ғос күліч ден тұғой, онтан ағалы қайын кәпсет ебетін. ғос күліч ден телефонға әбетер планшетка тұрорылар сығыры. Бұ сығыры көметінен арас документары, заявленелары үлі баттыққа сөп. Ол әбетер подпистыққа сөп. Сығырыны телефонға, әбетер планшетка арас Android телефонға Play Market-тан, iPhone-нарға App Store мағағынтан қачайдан тұрорық көсөп. Бұ сығыры электронный подпис үрдебілігер толыру петтір. Хөп, отты жабу ғос күліч ден әтін сығыры деді бітті. Оларда кем бағарар тұттон хөпті? Кем бағара? Телефонығар, планшетығар қачайдан тұруырын тұттонсы. Отын, бұ білділән сирейдер дұ, әбетер тәрілтелер әме тұттуақтарын сөп дұ? Білігін білділән сирейдергер оңғылар, онтан кәндеке ұрбанеттарға дағыны, тәрілтелі әттерігер дағыны оңғылын сөп болуға. Олады білігін қанық бағарар бұ Россия гражданина телепеннәк боллағына, бұл приложениені, сығырыны қашайдың өпәбетті. Сағығырын үрдебіл бар бұл қасастақ кейін?
Гос ключ оголоринин. Он тут састарыттан тутоқтырын сөп Россия гражданнара ола бетер тазамук гражданнареме. Онтон ол неквалифицированный подпи. Онтон квалифицированный подпи Россия гражданнар бармалар. Ага, бутуғынан олыс сихилий кепсе хайынди. Каннык бу көрінгінер баллары бу электронны или баттағын кене? Гос ключка электронный подпись ики көрінгін оңыттырық қағып. Бастығы көрінгі нучалы тэққа усиленная неквалифицированная электронная подпись тен, кылгатылан УНЭП денер. УНЭП денер, ага. Он на икис көрінгі усиленная квалифицированная электронная подпись тен, УКЭП денер. Бұл иккеннері кейі бәйті кумағыға лейбаттыр подпихігір тәнденелдер. Оларын арастақтар. УНЭП қолыбур. УНЭП көмәтінен подпистамет документ бір система рейгір тұтылуын сөп қолыбур. Атын кейі қаду, тәлілтаға ду, ғатан иппаккін. Анты үттаққына дағаны күйе оқ болыр әп. Антын УКЭП көмәтінен подпистамет болдағаны қанына бағар үйтыққа дөп, тұттыққа УНЭП көмәтінен госуслуги порталға услугалар балар, өңелер балар, онына заявленияға подпистек қағып. Қолыбур налоговай сұлыспа документтарын, сұруқтарын электронна госуслуги порталының тұтарғына заявлений құрек қағып. Әбетер білігін электронна тұтағы жарбылықытына төттерітін почтынан, сұруғынан кәлергіне әме заявлений құрек қағып. Әсі әбейтен мысына тұлағар, атылыр болақытына ол договор күтін үккес өттігітін күтті, атылыға атшығытын, дуатығы күтін түкітті. Әме ол электронна баттығы күтін сөп, көрсіме күтін дәпте өкірдікті. Мысынағытын әретерелдер күтігер. Мәннік электронна баттамыт договары, мысына договарын, қайырға, регистрациялырға, ол кәнне білімісінің ұчок көтірілерге ду, ұстарға ду, бұдан сұдырғы болар, білі барыда автоматом заявление толырылар, онына ГИБДД-ға ұйтылылар. Онында неде иккіс көріңе әттінде әме үсиленнай? Квалифицированнай, УКЭП. Онын жақты бұғын әққөбе? УКЭП нөңе қолыбур, самай тарғамыда қамсабад бай дол документтарын ұңыттырырға, договардары баттырға тұттыңлар. Кететелерін күрдік жейін әтілгар бар. Оны күрдік. Ачаны тәхамай күстәқ подпис болыр да? Ота жа қолыбура бұл кеге оңырды, жа бұл ғос күліш керен қачайдан. Оны түхі ұрылы олата үйетін тұқарынық тұттағы жарду әбетер бол жоқтақ туы тұттағына. Гос ключ оңғылылар ұқып тағыны, ұнып тағыны бір сыл бол жоқтақ болар. Мұчылай тақыты сұрға бір сыл. Онтың кейі қолыбыра бірді баттатым, ол көнттен меған адаты соқтер болағына гос услуги порталының өкерен заявлене сұрген блокировкалын сөп. Нар тұттар болағына бір сыл көнеттен оғатар, оңыттырыр. Саңаттан оңыттырыр. Саңаттан ханғаны ұлан ерді. Отын деп, қолыбыраны кеге тұттары ғынар болағына жабу қайдағы барлықтағы, қайдағы түхе ұстығы дұғы қайдағы енне? Оны паңырар барыстой. Бұл сүйәріні қачайда өбден кенне. Оны госуслуги портал логинін, оны паролін сұрияңын тұз кабинеткер кейраған. Оны барыстой тоқтары қардыларын ордақа оны паңғылылар. Онтан үкеп оңырарға бастан бігергетей ағыққанады. Бұл бігергетейіне ағырға қастанима бар. Қолыбур, 10 сыл бұл жоқтақ, білі электронны чиптақ, загран паспортақ кейі бәйті бігергетейіне ағын сөп, ол электронны паспортға бар электронны чипы телефонынан ақтырын ұрылынады. Хөп, онтан үккес нема тұттарылды бұд биометрия лақ бұллақ құтына. Ол биометрия көметінен әме қанны да барбаққа ағыққа сөп. Антон қолыбур, оның загран паспорт дағыны, биометрияда соқ бұлдағына кейі тұз бәйті. МФЦ-ға ду, атын дағыны удостоверяйшы кетінерге дейін, кумағаға заявлений құрыен. Қайын оңыттырын ады, бекергетен ады. Қолыбур, оның кәлбетченнеру МФЦ үліхеттері заявлениетін топытынан қартысқаға түйәрілер, оның системаға оғалылар. Оның жабы кейі бәйті, жинақты келін бәйті оңыттырды ден бекергетелер.
Чехи на тахастаниума бары ведь. Он это самое сюрне госуслуга, кине бигергет или ведь личный кабинет тахплотах, алабтер подтвержденный. Это не были горлу была, чеди подтвержденная были тухти личный кабинет бигергемит. Бигергемит пол. Ага, улада я хотел были умпотсиден, это были ойденергнете ведь, чем умпотсигатиен бигергепи полохтах, то был личный кабинет. Да, личный кабинет и бигергетер тох ами не мой мельбах, он и гигер ами улун подсыга, когда бигергетех тренсеп. Холобор онлайн баннер баллар дитис, бир банк онлайн, инде укурдук. Ол сыгарыларын кометнен ами бигергетех кахап. Госуслуги туз кабинетин тухнан аттаққа. Антон госглючка укай панғыттару бигергетейта. Білген үксін жолан сақайрыгар ұмфатсының өң ғолар. Бірген Антон ол әмия балынар қолбаны ғаджалар. Әрәрі наға әлбақтары қоқ білген. Ота же бұл госглюч электронный либаттағыны ғамай үшігі үріттері туққаны кейі тұттын ден қолуресі белерге. Самый сюрнеген тох басқан ғаллары. Тоға дейтер, урод урбанит тағаны тәрелті өліхеті де ол батақчандар, қатшығарын оттарақтарын сөпеті. Антон білген бұл әпіпет күрдік ұжа сығырынырі қажайдықтарынады. Оны бігергетіне ағықтарынады. Он Антон судургу барастой электронный подпис били хаяндағаны анал флешкаға токен ден аттынар, оны көтір орылуқ Онлук флешкага подписьтерин туроран барен, он холобор все тутталларгар, он документларга илерин баттилларга хайилларгар, анал компьютер программата нада. Антон госключ кеметинен, онлук тохта программа и нада тахох, флешканы бәрен кетте жәһәҗәр нада тахох, телефонунга да нада да, билеген ото қазбидди ки хабардар телефон бар булади. Он оттон госключ бу электронный сударстың өлерінің отырар голысты халақ дек қанада. Қолабыр жеғіттін да тақсы баққа, қанны да бар баққа, фатсыға тейбекке. Телефон ұттан, компьютер ұттан бу электронный өлерің ұрық концепттен. Очырық кейін тұр баққа жа. Оны көбетті, аға. Ота күдік білі флешкаға, иджа әджерге күдік сөйтен қалылағына ол бұтпейін сөйтен қалбы күрдік болар әбетті. Оны анал программаны қолыра қатан білі тұттыбат жоңы ең олыс ғырақан болар. Қазданы программаны келі білі компьютергер қачайдан еген иджа әджергерді. Оны бір ділен білі урбани жоңы кейдәне ме олыс туғалағы болуын әп Онтан жабу білейін жаннар әме үксін әтелдер әті бейін меймаған әпеппетші жие атығыларға күттін оғыр қолығыры бұ жағам әме үгістік тұттылар ден. Онтан бұ қамсават байы дұлы қолығыр жатығылған баранына регистрациялық қанады де. Ол онлыққа жақайдай бұ ғос күліч бұд. Регистрациялығыр бұл баққа қолығыр білей атығылығар дұ, бәліқтер дұ, атыстығар дұ договарға әме госключками кометінен подписьте қағып-әп. Анук договорера бол бакка холовор баблин, санга тузулла турар джейлерге квартира лачилар, договор долевого участия дейін баттылар де, он еме ол застройщиктарын кітті, еме электронны госключ түнгі батты хықтарын сөп, ол кәнна бұл договордарын регистрациялылдаргар еме госключ туғалыр, холовор бұл заявленияллары госуслуги порталныңе, әбетер Росреестр, бұл кадастровой палата сайтынан берек қағып, заявлениенің толырын барын госключінің подпистінер. Қанның өңелдерің ұттырыққа өбейде тәққада. Тоқ, бастадан тұран ұнтын біз білі документының ұттыруыта болар. Бұл саңа жияға квартирал бұттар, әбетер чағыны да жия тұтты бұттар. Жия да бол баққа қанның бағар тұтуыны тұтты бұттар. Кадастырова учетқа тұрырықтырын сөп, оны бұл біз білі документының ұттырықтырын сөп сөп. Тон, че бу баз били документи не работал бака, а тен хамсават бай долар е стрин каде се бездех документари ми го трокаев, халабур англерин го трокаев, халабур бу реестерга кирен халбат сиелар кој не трокаев, олар јилар кој не трокаев, халабур адрес и нолар јер булана. Ебетер кадилуви тутулари учоттан устоқ каде се
Чоннадыттар. Онна мына чолана темете куттанатчыларга, мина аптан гос ключан оттарын жебин атылыктара белектектер деген куттанатчыларга аны тыкпын барабын, укеп биле бигергети астака биддерен оһуллар. Колобур атын киен акыттан улу кыбы хатаны оттар бот. Инде якпын барабын. Онна тугубеле темете. Бу электронна оһуллар өңөлөр. Были компьютертен или телефонтен кирен оттора касепти. Оно ордук улу салахтах тарвар тухалах болу отеген кайықпын бағарабын. Онна холобур россиятын корат таргаме билеген желачилар албахтар. Кенелерме бұл договардарын, документарын оттораларгар. Алыстығалақ немеден білетек бұлғарын. Аянна баттыр бұл әде, онына қолына да бар баттыр. Аянна әндекелер нәді тағуық. Қолыбыр білген ол қарчыға нотариусқа дәверінес таңғыттырыр нәді тағуық. Интернет кәресі тұқ, сетім тұқ нәді. Қолбан болық қанады. Шүгі өтті олыс әлбәғ әбетті. Отожа, хембер өтті бұл жан маңық жарқанар түгені хембер білі куттаналар була дик. Аны колоры тача тахарттар бутын да эхин колоры аны кимемит хатан бу мин күлүш менен туханан кебие доянын тух кемискел бары. Отон гос ключ Россия Федерациясынын цифровой коммуникациясынын себебин мындай массовый коммуникациянын министерствонун тоо болурчу. Оңгута. Электронный подписьтер технической эрдебилерге толора петтир. Отон гос ключ биле мошенниктардан көмүскөгүнө ден. Гос ключ бир эле телефонга оңголлор. Качайдынан туроорлор. Ола бетер киги телефонун сүтердөнө гос ключ кине атыгар туттубат болар болади. Билинги кемге гос услуга личный кабинетин мошенниктер биле ажыстан кирилере элбе турарсет. Оно такка гос ключ туспа бете пароллах болар. Гос услугаларын аджаппыт боллахтарына кенелер гос ключтарынан туғанар кыйықтар соқ. Бұл атын сығыры болды? Атын сығыры, онына атын пароль тұрорын ден өттен қайықпытын бағарабыт, үңгірекпытын бағарабыт, онына бұл бір әрі телефонға тұрорылар қолы бұр. Атын телефонтан ән бәйін тағаны гос ключ қарадан кеппәккен, тұттуаккен, ол тұрорылу телефонын әрі қайықпын. Қалың қалар, антон білет оқ, гос услуги порталын өңе сұрыен ол ұрқы телефонын тұғар қабыт гос күліч күтін блокировкалы қытын сөп. Онына саңында? Онына саңында ұттырық қайықтыла ади. Сөп. Тәте, әттегі чығыны бұл урбаниттар бір ділен, әттегі ипылар ден біле өйденірдік әттақаме тағаттырықтарын сөп. Тен ө кенлер тоқы тұттықтарын сөп е Кенелер бұл қолыбыр тұски урбанит болуын бағарар болуына, әбетер төттүрітін болуын бүтен бағарар болуына, кене гос күліч нөңе оңыттар бұд квалифицированный подпегінен ол заявленетін илі баттын сөп. Онтан терілтелер маңы күліштен еқтерін өпті? Тәрелітелер бұллағына бәйлерін тұттар системаларын, программаларын, гос күліч систематын күтті қайықтарын сөп, себәстектерін сөп. Маннық түгенге қолыбыр кенілер үләхеттерін күтті баттағар документарын, қолыбыр кадровай документары ду, үлі договарын ду, электронны баттағықтарын сөп болар. Бұ программаға үрденілер тоқ технический тоқтары гос услуги порталға келін сегіле білсек қағы. Саяпканы бұллағына Россия Федерациятын цифровой сайдыытын, себәгін онны массовай коммуникация тігір. Министерство тігір электронный почтының сұрияны тек қанада, чоғына қолбануылар ұнық. Тұқырғыттар еші бәдік кәпсәтегі бардың бұхардығы тұнтан, хемі бар жанлар өйді бәтіқ түгеннері өті бар болуын өп болады. Оның қолыбыра бұл маңдық гос күліч тұруру да тұғынан, тұғаны да тұғынан, қолыбыра сөбе ама кеге қайдақ ылыдан сөбі дейін дұу, әбетер, ме электронный дұу. Бұл қалыбыр өнепту, өкепту оңыттырыр, қайдақ оңыттырыр тұғынан ұйтығылақ жанныр. МФЦ-ға контакт центрге әриен, әбетер, сұруян дағаны, бәғіт дағаны дейін ұйтылығы қытын сөп, консультациялылар, бәйге өліхеттер бет. Атак бұл түгі бігерге тейіне өкәп оңыттырырға МФЦ талбыт офиғығарың оралылар, орайонларға дағыны, қорыққа дағыны.
Онутаһынан электронно заявление берерлерин ырагатар боллахтарына МПЦ-га сектор пользовательского сопровождения ден сектордар баллар онна келен көме ылыктарын сөп специалисттар заявление толорго госключунан хайдах туттарга быгарын көмөлөн берехтер. Олады яха келлахтарына ме кашайдан үлеттер кашайдан берехтерин сөптү бу сыгырыны. Кеге бейте тугу билхардылар бардын кеге бейте оңорора ордук оңорен бихи үлхеттер бит хим бир кардырын баран көмөлөн бередилер. Ото бу хим кирбите төһө болду бу гос ключ колобора китенча хөрбе 2 жылдан. Номно колор 2 жыл болбут тену үксүн жаннар бу аяга тоо өңөнү тутталлары гарин тоханалары бу госклюхи. Үксүн бу Хансават байдолу кытты сивастах, холугур бу атын корыкка же парковкаланар масыны турар хирин улбыттар, кладовкада улбыттары регистрацияламыттара, гарин билей көмөлөн бахаран гаян бербит. Үксүн учан эти Хансават байга долга сыгыннаах отон өңөлөргө тоханалары битти. Бун эти маган эме петендити масынаны регистрациятан уларга эме атылаарга эме чоуна басарды. Бүкүлүч? Бу именно договор баттырга. Госключ тоханалары, онтон заявлениятын берерге госключ надо тогоох. Просто бу госключ кометинен договорга или баттавыт боллахытна, ол заявлениягат бейте толорулар. Автоматически бейте барар? Эй, ол беремеагатын эреталагат, бу часка тиебиттен, онтон ыйтанга бия. Дэ, Мичияне, Сардана Мақтанавын, бүгін келен ол сүшедігіме бұхарам бербек кетігер. Ото күджік тағыны сылайы бу сударстваны, үңгөлөрі туханы табыгастақ болан ер жоңоди. Оны мен туханыр жанныр бәлейтәбіп болуқтақтыр. Мен тұхыбы күрдік, мен шөйдік сайды тұрдың. Эхеқа үләғатігер сетегелері бағарабын. Тау. Күндік әрәтшілер бет білген қылғыз ұғойық кеннеттен бігі бұ аяңға төлөбір туғынан кепсет еқпет. Ұйытылақ болуқытына ұғытарын бұтсабынан. Үлігіт кейетін кетәр кеме опысқа болар. Опысқа кемегер аян төлібірін тәрілікті төліуіқтәк, оны бігі бары білебет, онтан жау ұмпығын-чымпығын бүгін өсі білеқпет. Қанна дәрі төлінөрі, оғылырғы төлінөр дұ, бұджей кергенін атын чиленлерігер әме төлінөр дұ, ол туғынан барытын білеқпет. Үлжіппетін күрсеуқайын бияқы келен олырыр Владимир Николаев, Сақыр Республикетін үлі сударыстығына инспекциятын, үлі қырыстабылын отделін салаячыта Владимир Владимирович үтіе күнінен. Сайымыт чугахата үлеттер отон жахамай бу опуска ылар кемнере сайын болар болади. Оннотон же бу аян отон төлөбүрен отон төлөнөр ону бихи бары билебит колор бу терилте төлүрди. Онтон колор бу каннык баарыр үлекке төлүктөр до терилте колор бу ти билдилен урбаниттар терилтелергер кайдак бу жабарары. Отон Сүрін тема өтігер ағалып бүнін бәм көрдігі ме ағаяқтылы дейқым бары бұн. Құлығыры бе бұ тұқтен барды білін хемін барадан доғдыра болу. Бұ қалан дұтыттан әмсі қалабет үләйттер, үмінің қайдақ болалары, қайдақ бұрыстой дұтықту болары. Үләйлергер хатан құлығыр тақсыбап болады. Үләйлергер хатан құлығыр тақсыбап бол 2.2 ден бар, оно үлі тәліті атыттан прикасты қықтақып, временно простой еді. Қолығыр бейқа чығыз білдірі, қолығыр да бұл ұлыс білдірі, әбеттер республика білдірі да чығыз. Өтеннікке бұл бейқа бұл тәлітілерге тоқ парықтақ, временно простой еді. Оны қолығыр бұл үлігік кейі қамнаға 2 күні, 3 күні ағылдықта. Қолығыр 7-5-6 Үлілебекке олар? Үлілебекке олар кемігер қолу бұрады. Кені бұрыға бұл батақ, үлігітті бұрыға бұл батақ, үлігіт әшіді бұрыға бұл батақ қолу бұрады. Дәбірі мені простой, барады бұл порядке 72.2 статьи тұқа ғарып болуқтақ. Өте бастық момент, екес момент болағана, қаз бейді кейхе әтуар вопрос өскүр болағана, қолу бұрыға простой
Рен консультация на ход на хэп, холоре бегал улеверящий на кетика в стих пит, он обсенен улегитрик на ведренке, то что дика в стих пит, бахарам бертен, бахарам берег пит. Он был сильник, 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 Горячая линия номер 1114, судьбеки 16. Онтан был домашний номер турники, судьбеки 16. Это городской номер. А то он на хазбиди, какие творят рубака, утеря барларигар, телеслерга барларигар, да, ким тугой камалюхернен, бихе холовара бу, молодежный парламент, оголару воламут, он инспекция труда, бейвитами оголару воламут, каркик кеме хому юханчавут, комитарный помощь, он Ярославского 24 дроп 1, он на джинники за дом 10 карапундра рибупут, он на сенгангел хому юмут, ими идыхтах пут, он лин ими бралдарин, човолан творят рубака, утеря барай камалюхе хайин, хаханда бу батах случай болан арар, на мулухугар, то есть мулухугар ими, он лин барай творят рубака, утеря камалюхе хайин, вот он нук. На сюрреальном месте мы были, был биен толемарин олар, биен толюлдер, толеветтер дуден, это вопрос кира. Она тофтин бар, холора некоммерческие организации лар, барте толен ихта. Муниципальный дар тофтер барте биен был сакахер нягами бевет, улакан кол догор дахпот, тут улакан тох пар догор бар, холора соглашение бар. Она ми проездной работникам крайнего севера раз два года толен ихта. И килгабидде толен. Килгабидге толен ихта. Оно турнира ден барта порядки 325 статьи такая РФ полар. Оно авансом да бир кахеп холовар, бир хулур лямбран да произне хохто лашлар да баллар. Он то неме то срочно был лана бат холовара. Ага, срочный договор. Срочный трудовой договор да холовар холовар. Бисто дуле лир был лана произне дуле мекене. Он то ке хулур лир был лану жеки не хапризне берли. Так, о ке хулур лявн то. Хорабо вескенкел. Он то неме по соглашению сторон полар холовар да. Он то Эми, кем меня это было произносное, оларга брал тогда день, он нам лана тох, нам члены семьи день, эти холовра тох день бар, не работающие меня члены семьи день бар, эти холовра, были манды, джекер генга холовра бики юлилир, бики юлилевет полар тугеникер, без работы не справляться нам брал улетие, когда дорога не кинех мы произносное толендер. Олад кергенигер. Кергенигер, ага, кергенга холовра без работы не кочо, которая была она, были пособия лар была она идет. Он нука произносит тюленер, окинеха. То он агент тола или кого? Он агент тола или кого ларга имеет тюленер. Бараларга. Бараларга тюленер. Хас бид. Бигеем ботах. Бигеем ботах. Бараларга тюленер. Холвре из оглах пол из оглах барте произносит тюленер та. Итоги биде. А что она? Если были тохолане тиха огого баратыгар, он агент тола или кого ларга, он бир кихеха были улете хох пола. Где улелеве пола? То он на нолардах, нолардах тен опуска кемигара тюленер. Он оту спаден тюленмет. Одного члена ту спаден мет тюленмет. Деньги варан был хай тюленер. А то ту спаден был нара оларым ли ту спаден хай тюленер ми варан. Ну кэти кланы не варан. Кланы не варан. Кланы не варан. Так, он мен проездный мутю хан дэпон хэп тюден. Он на проездной во время отпуска, он именно был проездной лаки хай тюленер. Он на кэте тэнгэ ден. Бирге варар болдах. Бирге варар болдах тюленер. А на тези колоры тарелте форматыттан эми колоры тутулуктах то. Чабу сударствованы тарелтелер тюлюллер чеп. Онтон аны ти бирдилен урбаниеттар колоры ти чаханайдар болу, ипылар болуын, качақтамы тепетнестах тарелте болуын, этилер чахайдақ болалары. Этинден бияқа чахан атаққаны трудовой полиға улыған тоқ Барта би барта некоммерческий ден, муниципальный барта тун тюленер ден. Антон холовра биека ол хорох олар и пулар буллагана биадра локальна мактум туророхтурн сепану. Туророхтурн сеп эбетер мне размер дах полар. Размер дах болун сеп оларга. Ага, он размер дах холовра бу биен тен чал тун тен че биека ну эриелер ми итлахалар биека проездной тюленме тоха тюленме тюден. Оно тук шукар бар болар че. Только размер дах полар. Холовра оплата проезда туда обратно. Бейн деген чайкен, этинник моментын мен алдыр. Ол бәті лакәнің әңі тұрғырын сөп. Но қайдақтағаны
он без он остальные дирки гахох. Алуракине. Он нахрена дахох. Он дахох была. Алурахме лютнень котергади. Он тон же государственные территории, он нуксуманун хатчахтых трансепту. О, государственные территории, он на буни комитетской организации габаралларгар он нук хатчахтых тахтар. Холобрантом были и кюшки, манеджеры этих маравун, он там календарь имел, ханеджеры этих маравун, он такой толемет. Он там манек тюген имел, холобрантах саллерди, холобрантах были его пускать бен баранкель, он там были кенники, были кенкачихо, индиенер и кенник. Тохтаннар были толемет, пола хатилдар холобрантах мигер. Кенник порядок волнана тохтен бар холобрантах, би химбир. Хазбиди терлите бланир, Аллаха тугунда, Аллаха бача проезд пара, но график отпусков он гуллар игар, разу хуму яллар. Проездной толенер дух, тубу отпуске мигар. Он толенер ден мандык справка заявление хур яллар, он улана за три дня тюхтах. За три дня до отпусков вместе с отпускным проездной тюхтах, а типа порядку, общего порядку. Он то хорогар были заявление хур бака хабут, улетта бабу яллар. Блин проездной баком, он тон джаву Власта, мусустаркелле, майкелле, хайм, мадам, заявление, хридим. Он не конно болон, но общий порядок такой, что за три дня тюрьмы, так мы сейчас спускаем. Те нарушения прав, когда вроде тюрьмы не имеют, альбах момент нарбалы. Альбах тугу тюрьмы, ну момент нарбалы, он на альбах тюрьмы, предписание, он на то хайалт, она административка. Ага, Владимир, ты кирился, манных тебя наиталлар. Дороболорун мин педучилище баспататалынан үлелибин байыл проездной бун төлюбит тем берекес тақсывыта. Оғылоқпын саябылыне кеметегер сұрыйбытым. Аны оғым артек лағырға барбыта, аны бәем оты егер опыскаға барабын. Аны отчоға ик кеметегер төлінер ду проездной дебіттір. Оғытуар төлін ұқтақ бұлайды. Атын икен хиджар болақтарына холовыра икен опуска барабақтан бөлізіне түрін ұқтақ. Атын артек лағырға барарығар холовыра атын тұспа программы болы еғаны бұн. Демінік үрінен тақыланық. Антон опускатгар кемигар кине проездной оговор берилдер, он имехами берилдер ден төлөн ёхтах. Это и кем бирге бара бул вақтарына ди, антон оғот успа барарғар хурмаан төлөн мәттебеденге. Абышна оғоғын катары бирге таздойдуға күлейді барар бол лаққына төлөнер дейтчелер ди. Таздойдуға барарға төлөнер? Таздойдуға ден, тон мен нучылайды дақмай за граница ден. Оны мұланна тоқтен моментар балар холуыра. Химберерде хорияган, холурада якусь Москва якинден були перетох хоря заявлення хоряга. Ану улан характер були за границей вралларин, до границі ден ми заявлення тус похорям бере. Кайп терлтага. Холура обли тон хірне така турсія для вробахтан за границю ден мандик справка лаллар. Тохтан турфірматан. Яким ден були авіаперельотом хор. Аэрофлот. Аэрофлот. Аэрофлот ту ебетергавс ту тінні моментартан. Он на справка лаллар. За границей касполади суммарн, а суммарн ламарандар береллер. Улетели тетер, он прошу возместить холовра заявление. Он не кометалинер до границы. Краныса гадери зима. А там обсайнан до границы дены мен дума менер мевалар, холовра проезднойга. Бо обсайнан проездной бутен, бо тох Россия гинен зимбалар. Пенсия үрдетәрі ұрайын ұлбыт онтон қаттан олжы тәрелдетігер әмия салғы үлелер кейі проездноуын салғы ұрыққы үлехет күрдік тұттарду. Әбетер саңа келбіт үлехет күрдік үкке сылынан төлетер дұғы дебіттер. Тан осы порядок бұдда бігі бі проездной берет түгендігер қолуыра накапетеліне ефегі қоқ. Опуска кудып ол батақ. Мен білін опусканы қасыр күн ол батым, анды сүйгін бір онтойыма білден берер екенден. Оның маменлер хоқтар әп. Проездің қолыбыра екке ғылға бар батын, онтойым біттері бар баққан деп көрдік. Умайын қалар. Қолыбыра мен білі үс ұлыр ләң барын, екеті бар үхін кәлік мағарабын дегенде. Оның тен бол батақ қолыбыра. Төс ұлыр ләң барын, екеті барын кәлік мағарабын. Оно холовра уволен асика мут поллагана, уволен асика на махалу тенгир поллагана. Это уже по соглашению сторон. Беремене мехек.
Улара урайт дагад уже. А он туна гид дагад. Он на каме ману и нарвалар. Улата тарилте, тон ветер чуалам бу тарилте салаячи, тон көрю тигер булан та тарилте. Ерен сап кол, урабу эсек кехил улле, нап ветер маннык ману и нарвалар булахтаран. Срочно еген болмада. Ага, дарабу студиен овар тэлэнер до проез опуска бар девит. Бәді бәрәдікті ақытта, сөйбе бір астыргадылы студиен оғырғыдылы емейет өлінерден бәрі тұқылғыр өлләбәт болағына. Өлләбәт. Өлләбәт болағына жөт өлімбәт болды. Чо студенден справка, қолғыр ағылығын сөпебетті. До 21 ден болаға да, до 21 ден болаға. Үлелер әбе проездноуын тұхан арығыр бір әмет сенін әлде бар арығыннаны проездной оғыға тұханын сөп дуа. Әбәті өлелер әбіт, оны сенін, бір әмет сенін әлде бар арығыннаны проездной оғыға тұханын сөп дуа. Сенің болаға де қолғыр әде. Проездной сенің әген болаға қолғыр Би подопека хидер була на тухнен се. Антон турпиттера бар була тан турпиттерите реатер танден полура. Очалата огото ни джабарен се, сиенин ил джабар бат. Студиен уан алталак огом кораттан келерегер мин улебиттен улустан келербер тенге келербер төлөнүө дуа. Эсе би дагым хеп кадра. Студиен уан алталак огом кораттан келерегер Мен үлебіттен ұлыстан келер бір, тәңе келер бір, түліне дұғы дейді. Проездной тұқпылақты, тұқпылы, проездной темата болмады. Проездной бұланы құлыбыра заявлениені аплата проезды. Құлыбыра бұл бұл проездной бұттен, ол Россияғынан бұл бақа, қайынан әме тұған алдыр құлыбыр ұқтырда. Прошу оплатить проезд до Якутска Чекурдаха, где в пункте Мивадр, Чекурдаха обратно, да, обратно, где в пункте, до Дилорга Баранкалера. Он не гамет его не хай. Он на авиабилет работал, бакара, жиды да был он все, голубра был такси да был он все, ага. Сопор, то маснанан да был он все, голубра. Хорохта были бара, мы маснанан баран-баран тунан возмещать дилы, ты говоришь, бензин, не им возмещать дилы, расход тарнан. Оно бартан были сохраняет дан, хай дилы, возмещать дилы. Чек тарн. Ага, вот тут был голубра, эти улустан, ханнар улы ливара была гана, атну улуска улы ливара была проездной, Берәдігер әмет оғанын әп, қолғырады Антон Асырдай үлетек әкәлер бұлан түрі үлі әтерілікті бәдін көрігітігер қайдақ қолғыры. Құрықтар үлі ұлыстың мәні қалалдар, қолғыры күнгіне күне үлістің үлі жанырмия бағалар қолғырады. Оны үлі біт қолғыры вақтығы бұлағына да. Әп түрін ұқтақ. Тоді бәуіт тұспа ме пенсионыңға ме тұқ бар, атын бәрәдік бар. Үлләбәт пенсионер кені. Үлләбәт пенсионер кені. Үлләбәт бұрта бәрәдік пенсионың бәрәдігі. Мен бұл инспекция тұрда атын тұқ қайысқа. Пенсионың қайысқа атын тұқ олам бенқа әрен кәрдіқтіріне, бұны өмірге әрен кәрдіқтіріне сихілік әсеқпін әп. Бұны өмірге бұны ұнымында әрен бісейқытын әпке мен. Олы бұра кендерге ме бұл үкке ғылғы бейді ме проез көрілілер. Үшірталбын пұғуғуду біз садержане олары бұн оғым үкке сағын асты сайын сұғышыға барыр проездің ойым төлінер дуа. Күджі кете декірекке өтір білі оғыларын қарайды олары өлі. Пұғуғуду Бүйек әмегер қолуыры үлі үйдер болықтақ, оны опуска үйдер болықтақ тен бірәдік, проез берелері. Қолуыры білі қаяшылар, үліға керен барандар, бірін жәлі, үкен жәлі күдіп болан барандар білі опускалар қабып болу опускаларын ғашылар. Оны олан бұры проезіне төріттірен баран, дашылы түгірекке бар ғашылар. Сөп. Оны оқ болын сөпеме. Мұрса декерекке әдір үш ұлы бұға тұқтақ. Үлебер бір сыл үлелетіқпіні төлінен сөп дуа проез. Атаке Марын сүрінен әпедің көрдің кейін бір қас бидді тәрілтіға, үкі ұлғы бидді ген проезін өйіп. Оны бір сылға сұрошыны болағына төлінбе. Сұрошыны 3 года, 2 года тәлбәк болағына төлінер. Бір сыл кәнеттен төлінен өп. Один раз два года екі ғыл толдыр үлі әйіп ұлықтақ. Дұра болуырың билет бербеттір, оны администрацияттан справка ұллақ бұны төлбеқтәғі дұа тәрелікті дейбеттір. Құлғыры де таксилар еген бағар күджі болуын сөпті билеттері ұлық бұл? Оның ұлық жолан бәді бәрәдікті тұспа. Тұспа, такси, дұтуықты бітердіңдік ұслуға қазывайдырттан справка тұспалықынады. Ипы да болуын, именно ипы болуықтақ олығыра, чағына кейі ол мүлінді әйбір еңден болбатақ олығыра. Тұспы бәді тұқтақ.
Бастака группа лагин белите арылыр ки босқа аяныр до ден. Только бу томия арыданы били. Социальная харылта. Социальная харылта тутина. Тон он бияк мэриян кэлэттэр хэп. Чоламын бу правой поля карамын сихилик асихпын хэп. Тонын тулэмэтту на ханна бу эриян тия кэхэбэ. Кантан итла кэхэбэ дэмэнэмэ бисэн. Ха, олус әлбәқ ұйты келлігі намбаран ұты бігі береме бүт бүтті, мақтанабын, бүгін келін өзі меш өйдік бұхарын бербіккер. Көрсе өққа дерем. Күнді көрәтшілер бүт білген қылғас ұғыйық кәнеттен әме кәпсет еқпі салғы ипотека жиятылы хағын тұғынан. Күнді көрәтшілер бит әйге берейіне бұхап ерге көрі істі оларығы жабу түміктүр түймәк бітер бігі көпсет еқ бит бұ же от атылғағына, же тұттағына білеген жабырыстағы немалар балылар до қанлықтары сударыстыва өттіттен өйебілләғ ипотека господдержкаден ұта аты бұт үлетін салғы до ол тұғынан білек бит ұйытылақ болақына ұйтарын WhatsApp нөмерігер ағыз 914-219-252. Жаппытын көрсе қайын бүгін бияқа кәлін оларыр Айталы Егорова риелтір. Өте өкінінен. Кепсет ебітер маны кәті әтшебеде біліңі кемне қанлық ипотека ұрдығы еңінден өлебетін, ұтын кепсет ебітін сағала әтшебетші. Білігін әме қайда қарады, олыс әлбе қатып білі сұрақ сәжің барды, сударыстыва өттіттен ипотека өлетін тұқтытыр үхі. Оннық, аға. Әте бар? Оңтын қағылы қайын, әте жоң олыс долғытар. Аға, сударсыда өтіттен өйебілі құтын бұл господдержка үрбе-үрбе ем болар, екі түгінші үрбе. Бұл ипотека ағыз бұрығына қаты, құлғыры бігі олықты оқтырғы олыс әметі бұғыстақ ипотека әті, программа әті, бұл болғаны бетер болғаны ханықтыра. Бүгін заявқы ұтығым, бүгін адабірене ұлығым, оны жәкеті әжігім үсіе бұға дейлер хоқ. Оныңыр адабірене ипотекалар, күтті тұқтулар, бары тұқтулар. Хәп, оны ұттын құлғыра господдержка тұғынан хим береме бар дей, білігін дағын екі күрдік, ұты балтыра ай күрдік бар әбет кәріңе. Оны құлғыра түгігіні қағабейден итачылар сәп, господдержканың, господдержка бастынан тұран әтейм, ағыз бірғынна қа. Манан ұлық қағап, новостройкаға квартира, әбітер чағаны жет тұтуқ қағап. Чағаны жет тұтуқ қағап, әбітер тұттары қағап. Бәй күйінен емет тұтуқ қағап манна. Ол әбітер самострой ден. Әрді болағаны самострой. Бұғаты господдержка кені тұқтаға да порушителі қаты. Порушителі қайбетер залу көй әбек жән көрділер әті. Білеген боланы господдержкаға аны тұран судыр күтін бербіттері. Қолбыра порушетел әбетер залу көй әбек соқты болағаны әнде тұттық күн сөп. Ол әбетер траншва ипотека болар. Қолбыра фундаменін тұттарғар түйер, короб дома тұттарғар түйер, оны үхіз транш болағаны коммуникациятын тұттарғар түйер. Бұл парушетел, оны залоговай дейіні боларған ағырақан ұстық. Олеген жонлар болағаны бұл господдержкаға мей көхім беретшілер. Онытын господдержканың ағыз бұрғына қанна бағара Россия херігер қанна бағара тұлғы қай. Қойт Москваға, қойт Петерға еп көрдік. Мантан оларын әлбәқ кеге атыласты. Әйте қолбыр әттілерді электронный цифровой туғынан кепсеттілерді. Барбакка, әбетер түрәбі түлбағатетін қанда да барбакка еві күрдікті. Құлғыра бар ғонтан қанда да рапаккәрі әге Петерге жиленнан қалықытын әме өпчі еві күрдік. Оныттын банк филиалары бар болуына да, оныттын зелкаға тақсы қытындарына да олыр. Табығастақ. Оныттын үсі халғы етеметі, олар ең хал бәк, олар екерді, ол күрдік әрді Дальневосточный ипотека Тәу бағары қачыты, неге мандық ұлықтырын сөп әті, алта мөлеуін барда кейхі кәлін түйер әті, жет ұттырығыр бидді кәлін тұқтағыны, ұстығықтар құқтар әті, ұшытыр парашетілерін әді әті, оны залогуай әбітірді. Білігін болағаны тұрын түйімді парашетілер, залогуай барын дүтінен барда траншывай болы.
Раншевая джаналата, элюленькеля, ага. Олигина Тевин, Хамбарата, Успейдабут, Букемигер, Киран Хабут, Джонар Джатун, Крюктергерим, Неллерджиха, Хевиш, и Вайтак были, Архаттари Корсивеке, Джелинен, Уоттенал, Роллор, Билигин Сенатон, Джиту Таргадана Таста, Материал Сената, Джихлабра, Алтамелюн, Тибет, Поланхалла, Анухана Туран, Тогус Миллион, Лухуману Латн, Рембетли, Дальневосточный ипотека, Нехев. Где тут торгаев, он на квартира на востройка торга, и ты двигаешь. А ну туран, тебе надо будет арега нам была семейный ипотека, а чё и пойти киран келлерзе, мяха вла чахане, где тут топом барабан, мяха одобрена сумма 7 миллион дилля. А что говорил он, коробит, сеп он на белере, чё и пойти как бы полалар, Ольга нам баран на востройка, я не тал бы полар, сеп на востройка га квартира ты лагарга семейный ипотека, он обитер без брыганах ипотека нан. 15 миллионов долларов от квартиры на хэп. Антон, где тут торбола хана семейная ипотека нам, то есть тут торбола хана алтара миллионов либераллер. Еще бы это киренкеллер, миха это тангар миллион берах тахтар, антуга разыгает амбал, анну полбата, чахана джене тут торарга, алтара миллион берем. Это джекерген ипотека. Ага, джекерген ипотека тыгар. Антон, новостройкага, биллион тарам 15 миллионов дери, олар немен на олах, эти комбинированная ипотека. Алта миллион дылы без бірген ставкалах. Алта миллион тен тағысты дағаны, холовра, ағыс сылай 5, 9 сылай 5, 10 сылай 5 тем болар. Сумата дәті дағаны оны күтті бірғаным. Бірғаным үрдүйір. Ага, үрдүйір. Панаттан әме жандар туханалар, лалар, семейный ипотека комбинированы бұл бұты әме үші күрдік мұстройкарға құлыбыра квартиры ғаната олыс үрдәті деп. Ачытығыр бұла білі комбинированы туханан әме қайықтарын цеп, ұлықтарын цеп. Олар әнеті бұл кәндеке кемге ме джекерген ипотеката ұты ұсловиеті ме ғырары тұрар денеме ұлыс әлбәқтік сұриялар, әті эксперттер де құриялар мәне сұрақ саджық бұл батақ бұрғыны үрдір денерде. Бұл тұшын информация бұл батақ, оларан бұллағына бұлға әм бердің білі көрі өсті олар бұллық бітші. Ставкі үрдәрі олар тұрар күдікті. Әтелерінен 12 бірғынғырлы кетегіл. Кетегіл. Тәлін восточный ипотека ме, сабағылағын бұғытнан әме үрдіқтәқтен әме тәлдер. Онатын тәлін восточный ипотекаға әме бұларылар керәр тұралар. Оны мен жанлар бұйықа, оты тихамай тұттыр ипотека бұл бұл ағады. Бұл көкеліңе ипотека. Оны тән жәтті қолыр састырынан қапсы баттыр әме әлбәқтір бұл ағады. Оны жәтті медицина үліхеттір, оны педагогтар, өтші ме кеселдерді. Олар ғожа қайдық болан тұрар. Білі ұстас ирденер Поварелик программага билигин даган стаж 5 сылы көрдүлөр. Көрдүлөр онотон бары ми хатыр-хатыр уйталар ыяйы. Хая улар ыйта ду хохту ен. Онотон анал баяна жайга жачларга ме бу ипотека кирехтах жана ме келен манда яхай хатта путум. Ол ме кирелик хэ. Онотон кирерин кете хэбит кире жен эрендерелер. Айталы манна бу ұйытылар бұтыр құрыйды қайын сөп. Білеген бұ ДВИ ипотекаға үкі бұрғыңа адабырене ұлбыт болылық бұна. Бұ ұтайыттың ол бұрғыным үрден қалбат ине дебеттер құлыра әрді жабу кәлбіп болылығына де. Әтіне тұқтайын көйіне пет бербәппін. Тұғайтырға ұлар елік, тұқтағыны тақсылік, әтіттір информация олғынан бұрын. Господдержка рекенгер отойти информация тілден олар бітерден, онтон дәлін восточный дүйі кенгер, бака отон тұх құрдық істебіт, үхі әреден істебіт. Бұл еталылар әп. Дұрабаларын ем жысақы баспытаталынан үлелер, бәйім мат капиталлақ бұн қолбан еккен ипотека ұлық бұтын сөп туы. Етінді күнжік? Холбан, холбан ден был бат полади, пене холоре и это была она тух дальневосточный ипотека на ЛН, тон кыс, тон блин, а раз тух пар, холоре материнская капитал,
Добрый день. А уже действующие ипотеки так и остаются под 8%. Да, остаются. Да, остаются. Ага. Ничего не меняется. Дорога боларун бу семейнайга июльга кирер саңа соконунан 2-6 саста болуқтағду. Эбетер бир оғын болуын сөпду. Қаз бұрғыннақ болары бу. Молодая семья программаға қаянданы зақсы ирденер до девиттер программа бар. Ага, дальневосточный ипотекаға әмейді айталар. Хауатық бұн, оталты хасқын тола лекпен, оғамда ұрымды хоқчы етілер. Манна болағаны әбіхәт кергеннәк болуқ тақын. Хақуының зақсыламыт болуқ тақын. Әбетер соғытық ие аға ме болуын сөп. Ол бетер оғылық ие болуын еме аға ме болуын сөп. Хауатық түріп Эти холовые типа просто какие-то хэптер программа господдержка волар, крас, ого-то, ингин хочет идти, огомин хочет волар, вот господдержка капсун хэп. Молодая семья программа девять. Да, молодая семья, это семейник. Кубрахса того ирденер дудик. Ага. Дорога боларун, бо качегардарин обсейнан тыга олорор олохтах. Тор боростой улеттерин того двои киллер беттери девиттер. Ага. Во ухоженные регионы та санатын хорибить. Блигин это бухар. Кате осколы лехтере? Осколы лехтере. Она медицина и гетигерил лечен. Она десак. Десак. Педагог тарди. Ага. Это не что и пойти карьер на темере. Бараханылар, учуталлар, эреден, хапсаллар, джаханылар сэв. Эвитер балыгага улелир, брастар, эре, урунхалатахтар, джаханылар. Оно полбата хэв. Балыгага улелир, соппардыр да вола, на кене бодолин источни паяга хапсар хэв. Холовратих работниктар, медбраттар, инэльбахтар вола, дихэм бирде, балыгага улелячлар. Онтон оскола тютер вола на баспытатал, учутал, четинне курду, холовра библиотекар, тютор, дейтін болар тады, аха, кетерін барахапсалар, аха. Онтын бұқылыр бұқы қачығар боланы, кене осколаға, әбетер десақы қачығардыр бола қапсығын өп? Ау, қапсыват. Қапсыват, аха. Басы, қачығар балығыға, әбетер осколаға қачығардыр бола басыват дейтінде.
Онтон этим олхо пардарын им басаллар. Басаллар, ага. Күні жебе бітті. Ага, бінне боллағына кенлер көріқтәқтір, құлыбыра тоқ чән қайылар. Жағаны тоқтар көлелі балыр, медицинский организациялар көріп, оны бол батақ, олар бар сұваттар, әбіхәтіне бұл госбюджет болықты, құлыр поликлиникалар, ең болықты. Чу жағаны десаттыр ме балдыр, оны ме басы қапсы? Оларға ме басы сұват, оларын болағына көріп, ага, а то аквет тембар, ол оның проверкалық бұдын нады. Хорох чағына едицаттыры ме басар бол бұттыры, ага. Иде оллағына құлбыра халаячылара біле вовремя ебі күрдің докумуының әккеретіхен акведің олартыран келлер бит боллағына, бұл келлерінлер құлбыра чағына едицаттыры кенлері ме ұлан тұрардақтыры. Чоғына сөбелетер ордуға бітті, ол қапсыват темаран олар баткына. Пенсионердерге господдержка ден бар до девиттер. Ага, бар, бар. Манды бері дөк қанады ипотека берілер сылын 15 астырға дереген. Олген болла құлбыра кене 6-15 саға боллағана білден тұрар 10 сылға ипотеканы берілер кене қай. Түлен бітір саға 15 болықтақ. 15 болықтақ жән. Ор 6-15 кеге 15. 15 қолыр сылғы берілер. Ага, 15 сылғы берілер. Атан школаға үлелер тек үлеттер ұчауына қапсалар до дебеттер, бұды вейген әртірігілер. Қапсалаттар. Үті күнінен фрилансердарға қандық программа бассары дебет. Фрилансерден қолғырады бәлірі бәлірігер үлелер. Атан кені фрилансерін әппет бұғыла, әппетде оғылауға үнген болу жетті. О, атан ғой батақ. Әті фрилансер, оғыты ғой фрилансер болуынды. Ачыты ғой болағына бұл господдержканы лынцап сүрбе, үлбе. Мұнта ставка тағыз бұрғын, квартираған востройка, әбетер чағыны де тұттарын, әбетер тұттон сөп. Айталы ұнтын оның мандық айталылар деде, бұ дұвыйыға бастықы қолыры төлөбірде үрді әбіте аны де. Аны әте программаларынан әме арастағыр дәте бастықы төлөбір. Қайды білейін тұқ қолыры че оқу келінге қайдағы? Аға. Аны господдержкаға. Аға. Бастықы төлөбір қас берді банк үрді біле әп. Аны Эти первоначальные взносы, эти хэ, без первоначального взноса я не билеры или химбик курор был тахтар жанр холовради, оно то не тебе кемелян хайи бичи куду плор была я, бо кин я хай кредит ларин ипотека ларин курду кемелян бит биги, оно ангорох потом цеп. Хэ, а что ты гор дальневосточная ипотека кине судьбе халай бир бирган цеп, семейная ипотека кине мия судьбе халай бир бирган, господдержка кине а тут целый бир бирган хэ, оно то рам бо баннер тане мия рахсар. Қолыбыра ғам ұлыған бағымыз кенетінде күрді кәттіп, онтан атыттар қолыбыра дұқудың көддір бәт болағына әме ұлы атын қалың сөп, әтін баңыр көме арас-арас. Құшауына бұ қандық бағынтын ұларыттан тұтылықтақты? Қандық бағынтын ұларыттан, қандық программыны ұларыттан. Мен хәттіуін 2 састақ кейбін жем суық өле бетерәнебін, суыға сылжар оғылағықпын, өз ғұрпалағы үмбәліппін, мен тоққа қапсабыны тоқ көміті барый дебіттер. Үз сылға ипотека берелер өттін кене қа? Үнті бұл оғыты суыға жер бұлағын ұнықка тоқа мен тәбілі программы. Аға, атөте дәліністочный ипотека суыға олы бәтерді аннал байынай жайығы күтташыларға кейрәрі тұрар дейін әппетім. Ол өттін оны кәтіхә бет, кейбдәғаны құлыбыра кене ұлар қықтынар. Әппеттер бұл қанынық программы тоқтуруй, чөпчі тоқтуруй дебіттер. Господдержка. Господдержка сүйбе-сүйбе тоқтур. Ото етті. Чөпчі тоқтур. Олады балтырар ғайқал бітті? Балтырар ғайқал. Онтың бөте білеген құлырды адабрийіне денкелерді де әттәққа. Оны қатан бұл жақыл батақтарын әме онды көйдір ұмайан қалар. Ұмайан қалар. Үс сүйбәрілер. Үс сүйбәрілер ол үйдаристерігер қалуыра абек болықтақ, азелкаға тақсықтақ. Оның болықтақ. Жолық тұттан қаппан қалықтарын ады біттек. Интернатқа помощник воспитателі қапсар доды вейіға дебіттер.
Итине спиеге бартин көрүх пин надо хэ. Ага, оно абли эльбих па спиек бар. Олон анан көрүх ханада. Улак анан бу маны бидилен бу маны идеялеринен хурулла хадис. Ага, чөй бады хурулла хадис барта ха. Улелевет ветеряни, ох, он берлевет, ага. Улелевет ветер был так. Он бесил стаж. Стаж так был. Усы кирилики. Ага. Утюг күнінен жүкузкай корыка ипотеканан бир хустуа квартира ылар боллаққа стапката икки бірігін ден. Онтын үрдеппеттеріне дывы ипотекаға. Ота пока икки енен турар, халан турар, антын тохчен туралары вилеве пыллаға ди. Күнтүн улары ятурар ден. Дуро болорун бу, хетте он састах үлелир медик ипотека ылар до. Ылар, ылар, ага. Ота дуилар булады, ага. Бес сыл берелер. Хетте он састаха бүтте, ага. Бүйін бес сыл берелер. Булаты холура, кейхим анна бұрыстовник толкой датағаны төхінен кылгас болжаққа берелер дағаны, олаты ыйдағы төлебірі үртік болар дене дек. Оларан болағына, холура, кене үлелир бүтте, атын холура бир бан барын білебін хэ. Чытугар кене әдер сазайомшығы сазайомшығы ұстыр. Әдер кейіне, чытугар кене сағынан барыр. Кине без сылынан болбата, сазайомшыға әдер отуттағынан боллағана қолыбыра хүлбі қылға берілдер. Оланлық бір әрі бан елелер. Оланлық қолыбыра қайықтарын сәпеп. Қасын ол баны нәті әдәғін дөй әппәк кім? Әппінде де білейді. Сәп, оғылтын ең қолырондығынан әппәп үтті. Дұра болырың, молодая семья, мать одиночка, отец графаға прочерк тұрар. Дохоппын айдағы выписканын көрдірін ұлықпын сөп до ипотека. Ұлықпын сөп, ұлықпын сөп, аға. Құлыр кіне әдер болғаны дұвыйығы басын өпті? Дұвыйығы басын өпті, аға. Аға, дұра болырың, мен соппарбын қамнағым күра ден ипотека бербәттер джем соқ, Атон дополнительный доход, ингем бары болу, хаспидек, ингем бері холыбыра масынала хоппара бетте. Бартар сыйлыра ингем болу. Атон осына консультациялыған кәлен хаятағана беге ингем бір көмелі өк бітетекіне. Әркеге саға түрден бір кергені хүрбі ағы семейнайға қапсар до, әбетер қанныққа қапсарый. Семейнай ипотека бес бірғынаға қапсалар, кергені саға түрден бірі дейді. Дұвыйға қапсы бар. Дұвыйға қапсы бар. Иккен 36-та хастырын туалик болық тақтыр. Бірі бодық. Бірі бодық. Семейнайға ұчыла басалар, да? Семейнай ипотека. Дұра болырың, ғуп жыққа өлігіттері қапсалар до дұвыйға дейбіттер. Ты үлігіттерігер тоқ барьянынар балылары ипотекаға бейін бестеріттен өйә састағы жоңға. Ты сірігер ипотеката. Ты сірін ипотекатын на пропагандалық бұн бағарабын. Ты нере олықтауқтыра, жонлыра, құлыра бөлделінен, оттынан сельскі ипотеканы туғаны қанады еғаны бұнсап, үс бірігінна құлыра атын туға қапсы бап болуқа. Бірігінна үс бірігін білеген бір әрі бан үлі тұрар, рассельхоз бан әрі үлі тұрар сәп. Хайын бұ ағаяқ қуаталақ үзбір баңы кейрен ағыға, әйте отойын ендегінен үлгі оталары ұныр түргені тұлалылыр, қуаталары қырабай болан, үсті өтірі күн, шүй байты қадабірене ең ұлатшы бұл, ол кәнттен жанырым толқуға барам-барандар әтенге тұқпын, бұдан қалатшы лимит бұдса ба өлі әтәуін, түрген сымса болу қанада қаған барды ұңы кеңі толқуға бақы түргенде қайыр кейі, қаған барды табығыстағы қайыр. Әті тұқа әстуатын ипотекада же тұттырға. Ти ты селен ипотеката же туттарга. Ага, же бассар. Бассар, ага. Бен туттаргар. Тох аккредитованный подрядчик болох. Ага, он тер сурхоз баңа аккредитация аспыт олу сәлбәк строительный компаниялар балылар. Ага, кендер
кенернеңге хулра эмиедже туттар кайпылады. Тэчоны улата түргөн хогустук баарынан Аллах сокканада кубатата түргөндүк битер дегенди. Аха. Осо тагы сыл стастак очуутал үлелебет пенсионер двыи ылар доо. О, үлелегер болуп тахыт. Аха, үлелегер болуп. Аха. Дорабы мен 5 оолоокпун ипотека лыкпун сөп доо. Кылар ханныгылын хөбүйди кин 5 оолоо жан. Без ото семейный бар сахана хлопра отлалты сахана асфут боллағана семейный ипотека ақыпсын хэп боллаға де. Оно имеет тон хайық қанада, беге әлбәқ оғылыға декергенге ме өз әлбәқ декерген көмілес біппіт. Аха, хлопра олеген әриен, әбетер отон сұруян. Тұра болыр, мен медицинский оптикпын, медицина үлігетін күрдік қапсабын до бірғына қағы білеген официально үлем оқ, ипыға үлеліпін пенсионеркабын. Кене эпигөлө либинде битти. Итиге кене бюджет көлөлүгөр болуктак. Бастан турат. Бу Сбербанга айыпка бу ипотека бырыгына кагы дебиттер. Сбербанга дальневосточная ипотека кене ике бырыгын. Семейная ипотека беге дальневосток улактары болор бытын ген 5 бырыгын. Отон господдержка агыс бырыгын. Алма азырген бан билеген заявка ылытын токтотон тураш. Онан әдді заяқыл бұл болуқатына ол хайапқағы түлелер, онтон әрханға хайапқаны ұлбаттар. Бұл мен өтін ұчастық кей ұлығын хөп тұл бұл ипотеканан қанны көмі? Ұчастық әреде. Ұчастық әрілігін хөп. Ол ғынан барын земельні ұчастық және білген қолбыра бірғын алу сүрді. Оның алтағылай алтаттан ағылыныр. Оты дұвыйына нейін ұлбаптын? Дұвыйына нейін ұлыққын сөп. Ол ғынан барақ әбеғәтіне, елдебіл бұғытынан жет ұқтақтын. Имбелиттерге, имбелиттер дұвыйыға қапсалылар дуа. Дебіттер. Сағаттан оталты сағын тулалек болағына, олағы әбдір кірген нәқ болағына дұбейгі қапсыр болайы. Дұрап олырым, бір кейіға қазданы ипотека көрілілер дұ. Қолыбыра әрді господдержка ұлбыт болағына, кенеға семейіне оны дұбейгі көрілілер әбетер бірері көрілілер дұ. Аны дінне тұқтарда қап, әмен олырды қолыбыра декабр итанде, алуыне болар болайы. Бұл декабрдан? Декабр үйттен, ақсыны үйттен, сүрбеу сұлттан олар екер бейді әп, бұл үріңіттен. Адна льготны ипотека ватни руки етті. Олы бітер болағына дұвыйыны ұлын бітті. Әрді ұнтын дұвыйыны олынына үрбеғіз, декабр сүрбеу сұлын үйдіне ұл бұттар, олы бұра дұвыйыны ұл бұттар де, білеген болағына семейні ипотеканы ұлықтарын сөп. Олеген әрді ұл бұт болағына, әме олы бұра господдержканы әме ұлықтарын сөп семейні. Бұға тұртағыты дұвыйы ұл бұт болағына жекерген ипотекаты. Аха, эти ипотека деме одобрение дейрі бұлуде. Ану ипотека дейді. Одобрение сұруға әлік болуан, қастынық қынсып, дәу бағыра қастынық. Аха, бұл маңын олық қаяндағыны құрыйдан ден көрдес біттір. Бағарына үлігеттерге ипотека тұғы үлгі ота бағары дейбіттір, бағарына үлігі. Бату? Оғы.